This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of TV5 Manila. El encabezamiento del Mga Noticias. Ciudad librao na efecto del mal tiempo esta semana. ZDRRMO el envía personajes na Luzon para ayuda na rescue operation. Pumping station na centro del pueblo ta preparaya. Cuantos vivientes hinay-hinay at anda limpia na Campo Santo. Cuantos konsehal dayon lang ta perde na sesyon del Konseho Lokal. Este porción ta lleva con ustedes el Budgetwise. I love Budgetwise. Pasok sa budget. Moringa O2. Prepare, cleanse, and condition and protect. Buenas, querido vivientes de la ciudad. Yo soy Albert Luna, ESTL Dateline Zamboanga. En la ciudad de Zamboanga, librao na efecto del mal tiempo esta semana, un buena noticia por causa na preparación taase para del todos los santos y difuntos. Aquí el report. Ia-entraya na Philippine Area of Responsibility el Tropical Storm Leon del ayer. Pero el pag-asa ya habla que el dirección de Leon amo alil pa siyempre na parte del Northern Luzon y parte Visayas y afecta también cuantos lugar na Northern Mindanao. Pero a mediante del mal tiempo, lejos a según el posibilidad que afecta este si Tropical Storm Leon con el Zamboanga City y cuantos lugar na Zamboanga Peninsula. Mientras aproxima si Leon Luzon, el ciudad de Zamboanga el experiencia según solamente el efecto del localized thunderstorms que lleva el fuerte ulan pero hindi igual del pasado semana que tiene también fuerte viento y taman trueno. Na presente tiempo, el experiencia solamente el ciudad de Zamboanga, el maescura na tiempo y también isolated rains. Pero ta advierte el pag-asa, no debe confiar y debe preparar el gobierno local del ciudad de Zamboanga con otro pamagamal tiempo, especialmente na mes de noviembre. Ya confirma el jefe del CDRRMO Elmir Apolinario que tiene sila Aura Team ya envía o el envía para Northern Luzon y para ayuda na rescue operations sa mga lugar afectado na typhoon nga Christine mientras ta aproxima también el Tropical Storm Leon. Asigun con Apolinario del Sabado ya coordina sila con el Philippine Air Force para pwede ase sigi con el di ila team na bulada del mga C-130 planes del Air Force na Manila para pwede ayuda. Después que completa con el Mega Drainage Project Alina Tetuan y Veterans, está preparada también según el Pumping Station Alina Zone 4, quien encargado para manpam para la mar con el Agua y Avenida Tamanpondo na centro del pueblo. Este según proyecto, el posible alcanza pa más de un año antes acaba, pero puede según este a queda solución na grande avenida na centro como del pasado semana. Según con el jefe del CDRRMO, Elmir Apolinario, este pumping station un proyecto pa siempre bajo del DPWH. Cuantos vivientes el hinay-hinay yata anda limpia na mga sementeryo para na obserbasyon del Todos los Santos y difuntos. Taki el report di Marites Espartero. Este el Santa Cruz Public Cemetery, bien menos pa el quien anda limpia mga familia del diila departed loved ones. Notable, no hay quien tanto ta anda visita por causa tiene mga nicho abierto ya y claro el ataúl, tiene también inclinao ya, y tiene también ta krisiya po no insima nicho. Bien masakate a cuantos mga nicho donde ta indica este, no hay más mga familia del departed loved ones el ta anda visita. Pero para con señora Lucina Faustino de Tugbungan, ya prikura asegun sila anda su familia anda limpia nicho dal di ila departed loved ones este día. Siguiendo una vez asegun el año, necesita también anda limpia kay amo este el tradición del mga Cristiano Katoliko y para alegre también el departed loved ones kay ta akorda kanila. Si ara lang kami at tiempo, anda limpia kay busy-busy tayo ng sementera. So ya tiempo anda mga bata ng klase. So sige lang kami todo kilimpia. Dila kwan tamen kumuman kwan tamen kay naunaan yung una bes kita tanda na dila kelo. Na dila sa base bisita. Amo lang gatal tiempo kita ta pwede ase kwan na punto dila. Chinibestento no pwede mira abierto ya. Do makakuan mamira to alrededor kami ma basura. Sí. Pero como sina kuan may do no hay ata bisita. Mientras tanto, taman triste si Señora Jessiwel Cruz de Boalan por causa bien tapawya de tierra y sakate el nicho del disyo anak. Bien malisod pa a segun limpia por causa no hay mas ni espacio el cementerio. Si pwede lang era a segun una vez cada mes anda visita na cementerio para estar limpio el maganicho, pero tiene vez bien ocupado el tiempo. Por eso hindi también sila ta falta de su familia anda limpia y pinta nicho una vez el año. Para maskin pakilaya, alegre también el alma kahit anda kanila visita. Amo gani, ma'am, ara lang kita pwede bisita, si sige-sige lang, si tiyan kita ora, tiyan kita tiyempo. Dapat kita anda bisita ko jaton el jaton pamilya aki na sementeryo kay si liga lang kita abla Nobyembre lang kita anda bisita. Na ben masakate siya kat como si araw di mi anak o ara lang yun pwede bisita na el todo sakate el takita sila aki o todo takababuta na di mi okay lo kay na chera lang. Mga bata, si mga bata hindi kat como na nicho kita kay nanicho dol hindi pa katol si amo gani si atapay gani ga de chera kay ulan kita ulan siguro el chera ga el agua ta corre para aquí para amo gani ga ta chera ta sige tamen kay para alegre tamen el alma si tamira kanaton tanda kita bisita kanila. El Santa Cruz Cementerio amo al pinaka-oldest cemetery na syudad donde este tiempo no hay más espacio na lugar para entera. Por causa bien lleno ya este último el magayuta entrada, todo ya tiene maganicho de bata. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Durante el regular session del Consejo Local este día, octubre 28, dos veces ya observa el concejal Rogelio Valesco Hijo que un poco ilang el mga konsehal adentro del session hall itaman linga sa que baka no vayan no hay mas sila na quorum. Aquel ora, el concejal Jimmy Villaflores amo el temporariamente el presiding officer ya pidi si Villaflores con attorney Kenneth Beldua para hacer otra vez roll call ng mga konsehales. Ya habla si Villaflores bueno lang kay tiene pa sila quorum na 20 mga konsehales asigun incluido ya el mga ex officio members debe 11 mga konsehales el presente na sesyon para tiene quorum. Si nuay quorum por saumente sila descansa con la sesyon. Siendo nuay sila quorum el queda inválido el diskusyon durante el sesyon. Ya habla si Villaflores obligado el mga konsehales atende na sesyon siendo una vez el semana lang sila ta conduci este. Pwede lang asigun queda ausente el un konsehal na sesyon si tiene este official mga kaminada. Let's go, please. Before going further, Mr. Chair, ¿dónde los demás concejal, Mr. Chair? Temprano campaña o dónde va? Once a week lang el session, Secretary, please. Some members, for reasons only known to them, pwede na nila mga kadekwal mesa. Pero so, taprikura kami man maintain el quorum because we need 11 members in every sessions to serve to constitute a majority rather, no? Kay we are 20, so we need 11. So twice ya lama, but talya lang kala puera el dos, no? Pero los demás na may to pwede mira and siguro they should be responsible also to answer, no, con el vivientes o con el media as to onde sila aquel tiempo tan session pa kami. Si Kachua ta continua visita na diferentes barangay aquí na syudad. Daki el report di Marifita Mayo. Ya tiene oportunidad si Kachua para manjunto con el mga residentes y barrio oficiales del barrio de Santa Bárbara después atende este con el asamblea del barangay del pasado semana. Alegre si Chua con el invitación que RCVL estaba mismo na Barangay Council de Santa Bárbara que ta encabeza el barrio Capitán Haji Junaid Musa. Del pasado semana también ya manjunto si Chua con el mga residentes del Kawit durante el dos noche alegría na Kawit. Asugun con Chua, taroga ele que ya puede ele hace alegre con el mga residentes y barrio oficiales del Kawit Con el magaregalo y sorpresa que ya puede él lleva. Y expresa gratitud si Chua con el capitán del barrio si Rayson Modillas por el invitación con él. El actividad es parte del fiesta del Barangay Kawit. Ayer, Octubre 27, ya tiene también oportunidad si Chua para manjunto con mga residentes del barrio de Tumaga durante el meet and greet. Ya lleva también si Chua regalo kanila. Cuantos mga residentes también del Patalon el recibi grocery goods desde con Chua durante el subvisitada na barrio ayer, Octubre 27. Si Chua ta continua manrunsyada na diferentes mga barrio para mira personalmente con el sitwasyon y dali un poco maga-ayuda. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. El siguiente na mga noticias. Consejo Local el conduci diálogo acerca el asunto de General Vicente Alvarez. Eskwela dale vehículo para na mga estudyante takeda bakul na ulan. Público debe anticipar ya que ta menora el pressure del agua cada vez tiene mal tiempo, asegún na Water District. Police el implementa orden ejecutivo para todos los santos y defuntos. Este y otros noticia después de cuantos aviso. Bigger bang, bigger fight. Nothing like Dunkin', Choco Bang. Yeah! Budget-Wise department store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budget-Wise Ayala, Budget-Wise Ipil, Budget-Wise Sangali, Budget-Wise Santa Maria, and Budget-Wise Express Guso. Budget-Wise, pasok sa budget! It's Dunkin' Coffee time! Cool with an hyphen! Nothing like Dunkin'! Good morning, can I take your order? Can I please have a butternut? Yes, ma'am. Sandwich, sir. Available tayo. Yung barkada butter, saka dalawang bestseller sa laki. Okay, sir. Super combo. Isang ice optional. Magsindo na lang, ma'am. Thank you. Alam mo ba, ang gusto ko sa body ko, yung walang halong keme. Yung nakaka-lighten, gentle, at hindi nakaka-dry. Kaya glowing ako. The right lightening for me, dapat maalaga. Walang halong keme. I choose lightening that cares. Gluta-C. Eto na, my best role yet, ang maging mommy. Nung na-experience ko ang hair fall, I switched to Moringa O2. With vitamins and nutrients from natural oils, it helped my hair become strong, thick, and with less hair fall. Moringa O2. My choice for less lagas, breakage, and dandruff. Con este programa, taliba con ustedes, cortesía del SSS GSIS Pensionado Party List. No hay party list quien puede ayudar con el Zamboanga si hindi Zamboangueño también. SSS GSIS Pensionado Party List. Party List del mga Zamboangueño para con mga Zamboangueño. Harvest ba ka mo? Napicturan ko na yan. Manang, adday ti picture ko nito'y La Union para jay harvest time. Manoy, manay, bali na ka mo. Ako, igwa ng pang-entry ning harvest time. Pictures ang harvest time. Kami diri sa Iloilo, may ara na kami ya. May entry na kami. Kamuya? Ay, handa na ako diyan. May lahok na ako diyan para sa harvest time ng Pagcor Photography Contest. Kaugay may entry na. Ay, habol na. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome. For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of charm. This has been brought to you by Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Nawala na ang ubo ko. Naaagapan na rin na maging diabetic ako. Salamat sa PhilHealth Konsulta, naaagapan ang paglala ng sakit ko. Kaya magparehistro na rin kayo. Para sakit ay maiwasan, magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Bigger bang, bigger fight. Nothing like Dunkin', Choco Bang. Yeah! Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Eto na, my best role yet. Ang maging mommy. Nung na-experience ko ang hair fall, I switched to Moringa O2. With vitamins and nutrients from natural oils, it helped my hair become strong, thick, and with less hair fall. Moringa O2. My choice for less lagas, breakage, and dandruff. Harvest ba ka mo? Napicturan ko na yan. Manang, adda iti picture ko nito'y La Union para jay harvest time. Manoy manay, bali na ka mo. Ako, igwa ng pang-entry ning harvest time. Pictures ang harvest time. Kami diri sa Iloilo, may ara na kami ya. May entry na kami. Kamuya? Ay, handa na ako diyan. May lahok na ako dyan para sa harvest time ng Pagcor Photography Contest. Kaugay may entry na. Ay, habol na. Can't get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced Coffee for only 85 pesos and 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Harvest ba kamo? Napicturan ko na yan. Manang, manang, adda iti picture ko nito'y La Union para jay harvest time. Manoy manay, bali na kamo. Ako, igwa ng pang-entry ning Harvest Time. Picture sang harvest time. Kami diri sa Iloilo, may ara na kami ya. May entry na kami. Kamuya. Ay, handa na ako diyan. May lahok na ako dyan para sa harvest time ng pagko photography contest. Kaugay may entry na. Ay, habol na. It's Dunkin' Coffee time! Cool with an hyphen! Nothing like Dunkin'! Ngayon, higit kailanman, mahalagang manatiling malusog at maiwasan ang karamdaman para sa iyong sarili, sa iyong pamilya, at para sa pamayanan. Konsultasyong sulit at tama o PhilHealth Konsulta. Para sakit ay maiwasan, magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene ase con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. El Consejo Local, el conducí diálogo acerca el asunto de Gerald Vicente Alvarez, donde envuelto el uno del miembro na Consejo y el gobierno local de Calawit, Zamboanga del Norte. Aquí el report de Marifita Mayo. El conducí diálogo el Consejo Local na noviembre 11 acerca el asunto del transferida del resto de General Vicente Alvarez desde la Municipalidad de Calawit para aquí na Ciudad de Zamboanga. El invita el Consejo Local na diálogo con el City Tourism Officer, ambos del Ciudad de Zamboanga y Municipalidad del Calawit, National Historical Commission of the Philippines, City Legal Officer, NCIP, parientes de General Alvarez y otros pa. Objeto según del diálogo, amo para determinar con el mga legal mejoras para poder man exhume con el resto de Alvarez y transferir para aquí na Ciudad de Zamboanga. As per your recommendation, Mr. Chair, if there's a could be referred to a committee or a dialogue. What's the pleasure of the Now, we will have a dialogue. I suggest. Dialogue. Okay. We invite... Lang. O latito lang, Miguel. Durante la sesión del Consejo Local este día, octubre 28, ya sale na discusión que ya puede man exhume con el resto de Alvarez desde na lugar donde con este entera allí na Calawit y tali según este aura na uno del mga parientes de Alvarez na Liloy, Zamboanga del Norte. Just for clarification, kaya rin pregunta kay Tanbuyong yun ang mga istorya. Ano naman itong buyong? Kay del otro ya bla, ya pwede ya mangkali. Ara, bukok. Pregunta yun, di ba el bukok ara di General Alvarez, ken tagara? Okay. Please answer directly. On the remains ara. El remains as of this time is now in Liloy. Liloy. Liloy with one of the relatives. Okay. Pero asegun kun Konsehal Dante Vicente, nuay magapropio permiso desde el na Municipal Health Office del Kalawit el exhumation kaya hace na resto di Alvarez. Asegun kun Vicente, debe también segun saka el consentimiento del 2/3 del maga direct heirs di Alvarez con el grevatada y transferida del resto di Alvarez. No? Antes kita mete el on the intera, you need to seek for municipal health clearance from the municipal health officer, the exhumation permit. You should have that. If you do not have, you cannot touch. Maskin pamilya, maskin ken, maskin kita aki, ya tamir kita na cemetery, disisita kita se. And number three, there was no approval. There was a paper submitted, there was a request, but there was no answer on that. So it remains to be a piece of paper. El Consel VP Elago amo el tarimpuha para el transferida del resto di Alvarez para aquí na ciudad para poder darle heroes burial con Alvarez. Si General Vicente Alvarez es un zamboangueño revolucionario quien ya encabeza con el revolución na ciudad de Zamboanga que por saumente ya mandaman surrender con el Spanish Governor of the Philippines Diego de los Rios. Este el ya kada camino para termina con el Spanish occupation na país. Asegun con Consel Charlie Mariano, ta suporta sila con el deseo de Elago para poder lleva volver con el resto de Alvarez para aquí na ciudad, pero necesita lang sigi con el mga leyes del National Historical Commission of the Philippines y otros leyes que tiene el gobierno nacional. Just shocked to know that even without us yet complying with the provisions of the law, and that law was discussed extensively earlier, tanya del cuerpo. Pero mira, por eso gani. Para conmigo, that could be an admission of criminal liability. I don't know, Mr. Chair. That's very disturbing. Mientras tanto, asegun con Consejal Rogelio Valesco Hijo, debe trata con este asunto con consideración y sensitivity, siendo to incluye aquí el asunto del cultural y traditional element. We appreciate and we admire truly the passion and dedication of member BP Elago in trying to bring home a revolutionary hero, Vicente Alvarez, General Vicente Alvarez. Much so, Mr. Chair, that is also, I think, the shared intention of the Honorable Dan Vicente. But what Councilor Dan Vicente is trying to emphasize and trying to remind us as members of the legislative body of Zamboanga is that we will be in each and every bit of our action should be based on the national and other existing laws. Now, aside from this, Mr. Chair, there is also the consideration of sensitivity and sacredness because we are dealing with cultural element. Además, ya podía obtener el familia Álvarez con el mga requerimientos del exhumation y transferida del resto de Álvarez, hindi mas ay pursige hacia el Consejo Local con el diálogo. El Consejo Local ya discutí con este asunto durante el regular sesión este día. Después lleva con este asunto na consejo el concejal Eddie Saavedra. The City Council have been dissecting and scrutinizing the issue about the plan to bring home the remains of General Vicente Alvarez. So may we know the update so that we will know the plans as well as the preparation made on this plan. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Man encourage el Consejal Rogelio Valesco Hijo que oficiales del diferentes escuelas na ciudad para man mobilize di ilang vehículo y asihatod kung di estudyante si hora de fuerte aguacero y también avenida na pueblo. Según con Valesco, del viernes pasaw semana, mucho mga estudyante el yakida bakul inuay pwede volver insigidas na di ilang magakasa por causa ng fuerte aguacero y por causa ng avenida nuay mas mga jeep de pasahero el taman viaje. Aquel hora, yaman mobilize sa siguro el gobyerno lokal mga vehikulo del gobyerno italya volve con el mga estudyante. Asun con Valesco, si puede con este hacia el gobyerno lokal, posible también puede con este hacia mga escuela. From my end, I would like to thank the local government and also Councilor Jimmy Villaflores as well as Councilor Boday Cabato, because last Friday there were hundreds of students that were stranded because of the heavy downpour. And the local government mobilized its resources by sending those buses to fetch the stranded students from their school going downtown, Mr. Chair. So along this line, this representation would like to see the unison, the action in concert between the local government, other agencies, even private entities, to join hands in as far as helping the students, especially those students who are attending night classes, Mr. Chair. And so this representation would humbly request for consideration as we encourage the local schools or university to also use or mobilize their school buses to ferry stranded students from their school to the terminal where the students can already get the jeepneys and buses back home. El Zamboanga City Water District ta-antisipa sigun el cuantos o ta-antisipa el cuantos barrio na syudad ke ta perde agua o mahina el pressure kada vez ta experiencia el syudad mal tiempo ese por causa con el malubog agua ta keda. Ta necesita sigun man backwashing antes con este distribuhin na mga konsumidor. El mga vivientes sa mga barrio debe sigun si tiene anuncio el pag-asa acerca el mga mal tiempo debe también antisipa después. Debe recoger agua y poner en limpio lugar para si puede usar para toma en tal caso hindi este contamina, según con el portavoz del Water District Raul Rivera. Pero medyo tapili kita pasensya kung itong mga customers kasi for how many days también yan siya nakita problema na di aton mga booster stations por casa no di aton na inclement weather yan siya nakita apektado gat ang mga booster stations di aton and mostly ganin no kaya abdat we mention nato no almost yan mga 5 days ya keda sila noy agua pero as of now no based from the video update from the Diaton Operations Group on recovery ya Diaton mga booster stations like Ansina Ben Fuerte ged el ulan takeda kita yung turbid gad el agua so turbid gad tamen sa enter Diaton treatment facility and el water supposedly is for distribution ya kita na mga customers diaton amo kita tausa para man tabla kita term ta usa sila is backwashing. Taman backwash kita ulit kun el agua supposedly for distribution na mga kwandi aton customers. Pero sa siya nakita delay, siya nakita low pressure, siya nakita sakit dagat también no water because of that ben turbid gat el agua saba na watershed ta entra na di aton na treatment facility. El pulis al implementa orden ejecutivo para na todos los santos y difuntos. Takil report di Emil Tuban. El Zamboanga City Police Office General Executive Order sale na opisina del alcalde para el conmemoración del Todos los Santos y Difuntos na fecha 1 y fecha 2 del mes de noviembre. El mga prohibisyon durante la ocasión ay implementan a las 12 del mediodía del fecha 31 hasta a las 5 del tarde na fecha 2 de noviembre. Amo el libada del mga armas de fuego, mga kutsilyo, el mga tomada adentro del cementerio. Aquel mga bawal, no, prohibitions na liba na cementerio, no, starting na 12 noon de October 31, 2024 to 5 p.m. de November 2. So, el uno kanik yung mga bawal, libada de mga firearms, bladed weapon, other similar items inside the cemetery premises, no? Libada del mga or bendida de mga drinking liquor, no? Pati tomata men adentro bawal también no? No pwede tamen el usada del mga backpack, bull caps, waistcoats, y mga chalecos y jacket senehoods. Nisita el mga tabende, kandela y comida dale 50 metro distansya sale na entrance del gate del cementerio. El Zamboanga City Police Office ay implementa tamen el temporary traffic rerouting scheme na magakamino para na privado y publiko cementerio. El todo año conmemoración del Todos los Santos y Difuntos na fecha 1 y fecha 2 de noviembre, esperanza ay queda montonada de mga gente el tanda ng mga sementeryo y ay causa este heavy traffic ng mga lugar. One way este junction del Talon-Talon Loop para na junction tamen del Morning Breeze. Aquí también el cementerio de Santa Cruz ay queda one way el intersection del Veterans Avenue y Governor Alvarez para na Don Alparo Tetuan y aquí na Nunez Street para na Mayor Vitaliano Agan Avenue. El mga grande truck sale na Santa Catalina Ay bira na Governor Alvarez, bira na Mayor Vitaliano Agan y ay bira na Cummins para na Wescos. Ay queda parking area El Changue de Santa Cruz y El Bagsakan para kung ang mga vivientes ay anda bisita na sementeryo de Santa Cruz. One way taman alina Junction de San Jose Road para na Rooster Drive para na Junction del Normal Road. Ay queda one way el Junction del Santa Maria para na De Leon para na Junction del Saavedra Street. El na Forest Lake ay queda one way sa Lena Sun Street para na Phase 1 y Phase 2 para na Lunsuran. Este mga sementeryo ay queda one way inisita sa mga police y traffic enforcers y force multipliers ay bisya na mga mensyonaw lugar. Emil Tuban, Dateline, Zamboanga. Yes, ma'am. Sir, available tayo. Yung barkada bundle, saka dalawang bestseller sila. Okay po. Super combo. Isang ice coffee. Magtinda na lang, ma'am. Thank you. Bigger bang, bigger buy. Nothing like Dunkin', Choco Bang. Yeah! It's Dunkin' Coffee time! Cool with it, Ivan! Nothing like Dunkin'! Can't get enough for the day? Relax and indulge yourself with our newest hot and cold beverages. Cafe Americano and Cappuccino for only 95 pesos. Hot Choco for only 70 pesos. Spanish Latte for only 150 pesos. Iced coffee for only 85 pesos and 100 pesos for extra large. Iced Spanish Latte for only 140 pesos and 165 pesos for extra large. Iced Choco for only 75 pesos and 100 pesos for extra large. Try our new Dalandan flavor for only 75 pesos. Also available our creamy milk tea. We got classic, taro, and Okinawa flavors for only 125 pesos. Try our tropical fruit tea for only 105 pesos. We got mango and strawberry flavor. Grab yours now, only in Dunkin', Pasalubong ng Bayan. Toasted goodness. Perfectly extracted. Dunkin' Espresso. Also available, Dunkin' Iced Americano, Iced Macchiato, and Iced Mocha Latte. Only on Dunkin'. Mix and match with your Dunkin' favorites. With our newest donut bundles, you can choose from classic to premium donut bundles. Charm. For only 210 pesos, you get 3 premium donuts, 3 classic donuts. Delights. For only 379 pesos, you get 3 premium donuts and 9 classic donuts. Famous. For only 399 pesos, you get 6 premium donuts and 6 classic donuts. Classics. For only 360 pesos, you get 12 classic donuts. Awesome! For only 549 pesos, you get 8 premium donuts and 8 classic donuts. Supreme. For only 559 pesos, you get 3 premium donuts and 15 classic donuts. These are all our newest donut bundles of charm. These has been brought to you by Dunkin' Pasalubong ng Bayan. Yeah! bigger bite. Nothing like Dunkin', Choco Bang, yeah! Ngayon, higit kailanman, mahalagang manatiling malusog at maiwasan ang karamdaman para sa iyong sarili, sa iyong pamilya, at para sa pamayanan. Konsultasyong sulit at tama o PhilHealth Konsulta. Para sakit ay maiwasan, magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. Magpakonsulta ka na. El La Niña, amo si tabaja el temperatura na Oceano Pacífico. Takuri este cada vez termina el El Niño y está dentro de 9 meses para un año. Mga posible efecto de La Niña na diferente sektor de agrikultura. El destrozo ng mga siyembra por causa con el fuerte viento y aguacero. Tratar da krisi el mga siyembra. Sumi mga pantano y irigasyon. Presensya de peste y enfermedad ng mga siyembra. Cambio na cosechas o produksyon de la mar. Posible apekta con el siyembra, enfermedad o muerte de mga animal. Esta preparao y alerto. Sale informao na cambio del tiempo. Cada día, lunes hasta sábado, te presentamos con ustedes na radio y televisión el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene hace con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te, aquí na Dateline Teleradio. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Precio del Flores subido ya días antes el Todos los Santos y Difuntos. Taki el report di Marites Espartero. Ta Principia recibi maga-order al un flower arranger si Señora Lynn Gregorio días antes el Todos los Santos y las Almas. 150 el de con todo barato maga flores, mientras alcanza na 3,000 el de con todo caro. Ta depende asegun al presyo na baga areglaw flores y de este klase ta usa kay 3 para 5 dia antes este ta seka. Ara el presyo, ya subi ka to po, kung hindi ka takal igual na kal ordinary days. Kasi tiene man kita okasyon na el na puno tamin, subido tamin gad sila el mga supply. So kwanto man, triple, doble o kilaya? Mga double el price. Ansina. Kwanto taman range daton prices ma'am? Chini kami di 250, antes akel o sa ordinary days 100 lang, kaba ara 250 a ele. Kabar chini tamin akel di 50 peso na di 150 ya. Al de 300. Al di 300 akel o 5 chini di 500 si puni akel mga man mix ele na imported flowers ano yale 700. Depende na arrangement ka ba. Si, chini di 1,000, chini di 3,000. Depende, pero akal mga flores siya tamin ele mga high-end, akal mga imported. Si, chini naman tan order ya. Kaba, chini tan pick up sila 31 or 1 para pasailan daw sila saka. Este día ya liga aumento maga supply de flores ng mga tienda na Santa Cruz. Taasigura el mga negosyante kay bastante el di ila supply del mga flores sa Sanadia de Undas. Amo lang asegun, siguiendo ya experiencia el país con el mal tiempo. Posible el tiene este grande efecto na supply este año. Tantisipayaman asegun cada vez ta liga observación de Undas, ta subi el presyo del mga flores. Aware yaman siguro ang mga gente kay subido gad kay tiene okasyon. So So far, ma'am, temprano kabaygat partial supply. Kino asa na pa siya uno si ma'am? Sí, hasta na fecha 1. Chene patayin kami mga kaming ligada Lego pati mañana. Ta siguro to ma'am nakabaste na undas. Ara dami na kami baka palta kay kuko lang el supply ara por caso del tiempo ya pasa aquel o kaldaton bagyo ya pasa na ya kabaki damalo de la mga flores. Bien mucho klase-klase de flores el liga inantes aga, igual ang mga double stargazer, Malaysian moms, mga diferentes color de rosas, orchids, wonder white y otros pa mas. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Orasyon del Ungka sa Ilya de Santa Maria del Domingo aga. Alas 9 del aga, el bombero ya recibí report kay Chenek Kema alina Aljara Village sa Lam Drive ng Santa Maria. Ya responde mga truck del bombero na tumaga giwan i substation del Tetuan, iya pwede apaga con el fuego na sala del familia Maulana. Ya principio sigud el fuego na un sala set. Iya quema el entero sala pero no hay más que la grande el quema después que cemento gale el dingding del casa. El valor del destrozo y alcanza lang na 9,000 de pesos y no hay quien sinti duele na incidente. Un guardia ya dormi na su puesto el ya perder su cellphone na centro del pueblo. Ya reclama na Station 11 STC Amzar Amil Barahama, residente del Rio Hondo. Después que puede descubrir perdido el su cellphone mientras taman duty el na un establecimiento no pueblo. El su cellphone amo el Tecno Amar 10 Pro ya alcanza el valor na 12,000 de pesos. El guardia sa affidavit of loss y ya man blatter na stasyon. El investigador ta continua el investigación ng incidente. Mientras tanto, grande cantidad de droga ya confisca el police al final de la operación del enero hasta este mes de octubre. Takil report de Emil Tuban. 48.5 millones de pesos valor de aligaw shabu ya puede confiscar con el mga sospechoso durante el bypass operation del police desde del enero hasta este mes de octubre este año. El Zamboanga City Police Office ya puede conducir 359 mga bypass operation y 379 arrestado persona. Ya puede kaniman confiscate shabu na grams total of 7,134.94 grams, no? So amote ya puede man confiscate volume del shabu na during the mga operation. And el standard drug price kan este de shabu yan confiscate alcanza este na 48,517,623.70 centavos. El mga operatiba del Zamboanga City Police Office ya puede confiscar mga droga prohibido ya alcanza na 7.1 kilos. Ital el valor na 48,517,623 pesos. Durante el Dila Bypass Operation, ya puede también sila kumpiska mga armas de fuego y alcanza na 19 pusil, el ya puede kumpiska con mga suspechao y tiene uno explosiva. El mga arrestado persona todo ya puede mampa el caso na korte. El datos del mga bypass operation alina Zamboanga City Police Office desde del enero hasta este fecha 27 de este mes de octubre. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El police se puede arrestar con una persona con alegaw shabu na operasyon kontra droga alina Cadilar del Sabado. El Station 11 junto con el Regional Mobile Force Battalion y Philippine Drug Enforcement Unit, Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Ya conduce la operasyon alina Johnston Drive na Cadilar y puede arrestar con Marjun Francisco de Camino Nuevo. Na suposisyon niya pere saka el 5 paquete de aligaw shabu tali el valor na cerca 7,000 de pesos. Con el yalevaya el autoridad na estasyon del PNP na Pueblo. Buenas noches, taki al diaton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Zamboanga Península posible pa siempre experiencia el efecto del mal tiempo como el efecto del localized thunderstorms. Mayor parte del día el experiencia kita buen tiempo hasta mañana. Amo es el diaton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Este si Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. Yes, ma'am. It's Dunkin' Coffee time! Cool with life. Nothing like Dunkin'! Tell me cuándo. Base na di aton report esta noche donde tabla que el ciudad de Zamboanga el es que queda librao o librao na mal tiempo que la experiencia. Ahora cuantos parte na Luzon por causa na entrada del otro también tifón. Buena noticia para kanaton por causa este también el bastante tiempo para andar kita otra vez na mga Campo Santo o cementerio y mira mga cosas que debe hacer con el nicho del di aton mga departed loved ones. Mira si necesita ba pinta, tiene ba cosa replaza, hace claro el nombre y otro más. Bueno el tiempo, aquí kanaton por eso mas kita espera que manulan por causa ng mal tiempo del pasado semana. Hasta mga flores aquí kanaton que estaban a otro lugar, el subi también a precio por causa tiene también el sale ya también destrozado por causa ng tifón Cristina. Maskin el mga flores estaban en La Paz, él tiene también semejante condición. Por eso tiene del diato mga vivientes na compra flores que el plastic para tarda maskin ulan o mansol, tali siyempre. Tali también mga kandela que vendible este tiempo de 5 pesos ahora bien yuta ya lang ngayon. Aquel candela na baso ya tiene aumento el de 5 para 8 pesos cada uno por causa según que subí también el precio de todas las cosas. Maskin ang sila sitwasyon, mira lang kita hasta onde el esfuerzo para puede as importante. Acorda kita por estos mga difunto familia y pariente que necesita también el de aton mga reso. Un orden ejecutivo, el hace sale el City Hall, donde ta prohibí el llevada del mga cosas na mismo Nobyembre 1 y 2. Tiene también mga one-way traffic scheme na mga privado y público Campo Santo para hindi kita trambulicao el mga vehículo, lo mismo el parking. Después también el police y mga force multipliers para implementar el contenido na orden ejecutivo y necesita sila el diaton kooperación para bueno el andanza del Todos los Santos y difuntos sa syudad. Mga bisinos un poco de comentario lang para aquí na cuando. Tell me cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Envíana cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. ESL de aton mga noticias para esta noche, Octubre 28, 2024. En calor de la Fuerza del GBPI TV11 News Department, yo si Albert Luna Tabla. Muchas gracias. Hasta la siguiente mga noticias. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5.